Awe awe na seda tin tin señora di Israel lo bay papia over di un otro manera di mira emancipacion e ke benta nos ta cuminsa mitar di shete pa mitar di nuebe. Djadumingu tin esun di Manuel Piar. Ki relashon, ki benefisio nos por saka for dje? Kaminda ami ku Tico Vos lo bai elaborá. Esei ta Mosé Tulo ta organis'é na kas di Palimenshi dies or i meinta pa dies or di mèrdia. Anochi bo ta For You tin na Casa Moderna, nan tin e evenemento Bula Banda, un kos ku nan ta proyektá ta e tempu katibu nan ta bula bai, nan ta konta ku tur eseinan. Asina nos a sigui mesora ku dia diesshete di ougùstus ta e dia pa e rason pakiko a yama e luna lucha pa libertat, pasobra tur sobrá kos ta rondó di e bataya grandi ku a sosodé na Kòrsou kaminda 2000 afrikano sklabisá a lanta riba diesshete di ougùstus 1795, lanta bin bo e liderazgo di Tula, e biaha Ampliamente anto tambe tin parlamentarionan di Hulanda lo bini nan ke experiencia henter suceso. Dia 23 UNESCO ta organisa na nos Universidad Nacional e di nan ta conmemora abolicion di sclavitud y sclavitud transatlantico eynan nan tin Señora Suzy Camelia Römer lo bay papia over cu Clive van Putten over di reparacion. Anto nos ta bula bay ora di tres di october, si nos ta bula bay augustus bay october, tres di october lo bay tin e dia cu nan a ehecuta Tula. 12 di october ta algo hopi importante cu tur nos tur ta pensando riba dje awor ta teritorio. Tereno ta di ken, ken di kon, Merca ta bringa pa tereno, Rusia ta bringa pa tereno, China ta bringa pa tereno, anto nos ta conmemora 530 aña ke europeanonan a yega akinan na den Caribe kaminda nan a hasi tur loke nan a hasi. Anto ke a pasa ku nos terenonan na Kòrsou? Kon henter e proseso ta bai? Anto p'esei nos tin señor Yanga, Dòkter Anas Lionel Yanga ku a traha na Rob hopi aña, ta direktor di Rob ki men e sa tur kos ki men si bo ke sa over di tereno di bo wela Kòrsou ken a pasa West Indische Compagnie ku kolonialismo e hòmber ei ta esun ku bo konta bo tur kos ki men ta sumamente importante esei lo nos bai ta hasi mas un programa un antesala tambe pa yega einanan Pasobra sumamente importante, anto dia 16 di oktober ta dia ku nan a fusilá Manuel Carlos Piar, ku tur e dia 16 di oktober mitar di sinku nos ta reuní aki na Plaza Piar pa despues sinkor presis e momento ku nan a ehekut'é nos para un momento ketu.